Suzy Rangihuna ahau, ko te eke hōiho tōku ao, nō mai anō. Kua kite ahau i te aukume o te katoa ki te hōiho. Kua pīrangi ki te whakamātau ake. I huri haere ahau i ngā hau e whā. Google. Ki te kimi i ngā kaiwhakaaweawe i te hunga ranga wairua, ā, kua tonoa rātou kia piri mai ki te ekenga o ngā ekenga. So if you want to live out your cope with fantasy. Or you're just concerned about rising petrol prices. Then come and get your leg over with me. Kua tae mai e te whānau. Oh! Hōiho Road. Rawe. Piki ake, kake ake i te toi huarewa, te ara o Tāwhaki i piki ai ki runga. Kua hoki mai a Paerama Wright ki tana kāinga rua ki Kahungunu. He swaps the kitchen for the saddle and we've got something good cooking. Join us for kai, laughs, a full circle moment and to get his leg over with me. Kia ora! Ko Taranaki te maunga, ko Ngāruahine te iwi, nō Te Waipounamu tōku māmā, ko Kāti Māmoe te iwi, ko Paerama tēnei e tuku mihi atu ana ki a koutou katoa. He kaiwhakaako a Paerama, he ringa toi, he kiriwhakaari, he kaiwhakaaweawe anō hoki. Neke atu i te hāwhe miriona ōna apataki. Mō te eke hōiho, auare ake. Back to the flour please, where's the rest of the flour? Stop dancing and get the flour. Tēnā koe, hoki mai anō. Oh, ai. I pēhea te rerenga? Oh, nā te Ah, pēnei o te waka. Yeah, but yeah, kei te whai. Te tūmanako kia kaua e pēnei ki te hōiho. Taku wheako ki ngā hōiho, ko te kite noa iho. Nā te mea, kua roa te wā e hiahia ana au kia eke hōiho, it was on my bucket list. I think never in my life have I ever touched a horse. Korero mai mo to ao. Yeah, he kai tikitoki ahau, he kai tunu kai. Yeah, i timata au i te wā o te mate korouna, ah, ka, ka oha au, you know, e noho herehere ki taku kāinga and think, oh, you know, ka tuku tōku um, wairua ki te ao. From then it just took off. Nā reira, kua puta atu koe i te kiheni, kua rite koe mō te rā? Yeah, he wero kei te haere. Maha, nui ngā wero. Okay, ka pai. Ka, ka nui tēnā mōku, I wanna go meet my hōiho. Ka pai. My new mōkai. Let's go! Māori, kia whakaaro, ka takohua matareka i a mātāua. Koirā te tūmanako Cruz, kia pai koe. Anei, ko hōiho. Kia ora, taku hoa! Ko Cruz tēnei. Kia ora, Cruz. Kia ora, Chef. Are there horse, are there wahine horses? Kia ora. Is that a thing? Ae. Ko Molly tērā. Ko Cruz tēnei. Oh, okay. Ka whakapā? Ae. Oh, oh, just as smooth. Te whakapā tuatahi. I have the weird fear of kararehe, especially kau. Tino māeneene. But nā, he mea satisfying tēnā. I was like, oh, okay. Te mahi tuatahi, te kimi i te hononga i waenganui i a korua, nē? Off to a good start already. Kia ora, oh, ātaahua! Awhiawhi te hōiho. Hey! Tōna kumu, no deal. Nē, kawea haere. Āe, kia tūpato i tana kumu i te mea, Kāre ia e taea te kite i a koe, nē? Nā reira, āe, me whakawhiti mā mua. Ā, ka pai. Pai tēnei ki a koe? Ka pai, Cruz. Āe, nē, Cruz. Introduce Cruz to the ao, eh? Kia ora e te whānau. Ko Cruz tēnei, taku tino hoa ināia tonu nei. Kei te parai i ahau ōna makawe. Yeah, so I think ākuanei, Ka eke hōiho. Oh. Oh. Kātahi, hikina. Ka pai, Chris? Hey! Hikina. Ka pai. Āhua mataku ki te hiki i te waewae, because it was like, oh, they kick. I don't want to get kicked. He wero kei te haere, mōu. Ai. Hikina, ai. Ooh, ka pai. Hey, hey. But nā, ko tā Lizzie, it's like, whakapā atu ki te waewae o te hōiho kia mōhio ai ia kei konei koe. Mā Lizzie ahau e ārahi and it was like, thank you girl. Kaua e pātero. Oh, we're upgrading e te whānau, we're upgrading. Kei te waea haere ia. Kua mā? Ai, ko ia. Oh! I didn't realise it was exercise. Te pēhea tō tuara? Kori tinana, oh, āhua mamae but it's just my pakeke, that's the reason for that. Now, let me just get this straight. That's multiple things because if you buy a jar sauce, it's got all that in it. Alright? Cool? Now f up. Oil, onion. Tētahi mea e whakaharikoa ana i ahau anō, ko te whakaako i te marea me pēhea te tunu kai. Standard practice to start with some of the sauce at the bottom and then your sheets down. It's like a puzzle. Ka whakatinanahia ngā mātāpono Māori i roto i aku ataata, you know, it's like, anei te manaakitanga, ko te kai, anei te whakanoa i te tangata, ko te kai, wērā mea katoa. Put a cloth under your chopping board, f it's fine. Just goodness. Anei te hāta, ka meatia ki te hōiho, nē? But hey, you gotta say pretty girl. E tama au. Oh, that's right. Toa tāua hoki e te tāne. Always the good ones. Kia kaua e pēnei, nē? Pēnei rānei? Me menemene te taura, a smile in your rope. Oh. Ka pai. Ka rite koe mō te whakapōtaetanga? Oh, yes. Whakapōtaetanga! Oh. Anei, anei, koe. Ka pai, ready to get your leg over? Aye, e te whānau, I'm ready to get my leg over. Are you gonna lift me? I'm heavy. Ko, ko tā Lizzie, it's like, oh, māku koe āwhina kia eke hōiho. I'm like, girl, kei te taumaha ahau. Neke atu i te 100 kirokaramu. It's like, bro. Rua, toru. Woo! Cramp. Am I too I did it! Kua eke hōiho. Oh, okay, I get it. Oh, I can feel that. There's a bit of a bone going. Te pēhea? Pai, kua tau. Kua tau. Wow. I have a new love. I want to buy a horse. nah, I don't. This is cool. Ko taku wero ki a koe, ko te kimi i te kauhanga nui, nē? Finding your balance. Oh, yeah. Nāianei, we're gonna get you to stand up. Excuse me? Yep, just like that. E tū, I'm like, oh, don't be i pōhēhē au he kōrero whakakata i ahau. Kei te kōrero pono koe. I... She's like, no, kei te pono, e tū. I'm like, don't be ridiculous. You know, ko te tuatahi, it's like, ka whakamamae i te hōiho. Te tuarua, ka taka. And just squat. Yeah, I got him. Ooh, kauhanga, kauhanga nui. Wow. But kare au i taka, are we surprised? Might add that to my list of things I'm amazing at. Nah. Heke wera wera e! But yeah, ka pērā i te kuini, I'm like, Oh, I did it right. First step on ways e te whānau. Okay. Hey. Oh, okay. It's like wee wee wah wah. Ah, eh, eh. He momo kanikani. I au e bēbek ana, it's like, anō nei he belly dancer, a bit of a kai kanikani, because you're like, ka pēnei. Oh. oh! okay, oh. Imagine if you didn't have rhythm and you were trying to do this, it'd be like... oh my gosh, ka pēhea koe e canter? Yeah, it's like... Eh, eh, eh. yeah, my adductors are getting a workout. oh my gosh! Pēhea tō kumu? Yeah, pai taku kumu. Just kua pau te hau and āhua mamae ōku kūhā. Ka pai, tuku mihi atu ki a Cruz. Kia ora Cruz, tēnā koe, ngā mihi, thank you for being a team player. Kei te pēhea aku mahi, kei te pai? E te iwi, o koutou whakaaro, ki au nei, pūare. Chat. Kia ora te whānau, he maha ngā tuatahitanga i tēnei rā. Ināianei, I'm riding bareback. Not that kind of... Ka pai e hoa, kotahi te ringa ki waho, tērā atu ringa ki waho. Kimi te kauhanga nui me ō waewae. Woo! Woo! He ōrite pea ki te rere i au e pēnei ana, ko te āhua nei ka hīkoi ki runga i tētahi balance beam, felt like that. Ooh, ooh, aua tere mō taku hē. But lucky enough, I got good balance. E te iwi ināianei, ko ngā mahi whakarawe hōiho. Tera, tera. People don't even know what this is in English, let alone i te reo Māori. I got the paraikete, because it looks like a paraikete. Oh, get it! Kati. I keep wanting to call this a tātua. Ai. Kati. Ai, rawe. Ai, ko te reina. Ko te reina. Ai. Kua wareware i au te mea mō ngā hū, mō, mō ō waewae. He karau, pū. Haunga nē. The pū, tara, tara, pū. Something takapu. Tarapu. Tarapu. Ka pai. Tarapu, oh tarapu, that was hard. Mamae tō upoko ināianei. Yes. Ka pai. Kake ake. Ka pai, ko waewae tēnei wāhanga o te tarapu nē. Ka whakapōtae anō. Kei a koe ngā reina. Kōrero ki a ia. Me ō waewae kukutia. Oh, like pēnei. Ai, ka pai! Woohoo! Kei te whakarongo a Cruz nē. Yeah! And then if you wanted to go straight, is it just kotahi noa anake? Kia tau ngā ringa ah, yeah. ki waenganui. Ooh. Ka pai. Anga tapawha. Māma noa iho nē. Thank you. Oh. Ka pai. Āta heke i ngā ringa. He momo tapawha. Ka pai. Whoa. Auē. Christmas lights. Kei te haramai a Hana Kōkō. Kia tere Lizzy! Kaua e hāwhe pai e te iwi. Tiakina ō rawa. He wero kei te haere. Ko tō mahi he noho ki taua porohita nē? Kaua e kuhu mai ki taku mirimiri nē? Stay out of my bubble. Oh. Haere tonu e hoa. Paku tere ake ināianei. Ake! Parautiuti ana te haere! Tēnei tangi, whakangete. Go, get it, Kuhu! Ka pai! Haere tonu! Kia rite mai, he mahi toitoi kei te haere. Ooh, okay. Trot. Whoop. Get it! Go, Kuhu! Ka pai! Koira! Oh, hei ka! Ko te toitoi te mea rawe ki ahau. E rata ana au ki ērā mahi. Nāianei e hiahia ana ahau kia tere ake. Ka pai e hoa, kei te pēhea? Well actually kei te matekai e hoa. Ooh, a cruise hoki. Oh well, kei te karanga te whare o Rongo. Hoake. Oh well, e hoa, nā wai ākonga, kua kaiako. Mau mai ki tōku ao, arā ko te kāuta, ka tunu tāua i te hupa, te hupa dumpling. Ooh, reka. Yeah. I tīmata au ki te tunu kai i au e tamaiti ana, ka mātaki au i tōku māmā i a ia e tunu ana i te kai o te pō. Look how good those look, they're like shiny and silky and tender and somehow crispy at the same time. Oh, look at them, you could just take that to your summer barbecue mate, you'll be the star of the show. Ko taku tino kai, ngā kai katoa o Āhia. Ko te tuatahi, ka tunua ngā huawhenua, ngā aromatics, kia pai ake te wai. Ooh, tino wera, can I? That's hot as This is supposed to happen. Ka pai! Hea tera? Ginger. Yeah, he mea nō Korea ēnei. Kua wareware i au ngā ingoa o aua kīnaki nō Korea. Gochujang? So, ko gochugaru. Go, kojukaru. Gochujang, gochugaru. Te āhua nei he kakā, engari kao, like more tangy. Cowboy style. Yeah. He wheako pai, engari te nuinga o te wā ka tunu i roto i te whare. Nā. Fish sauce, mung beans. Mea whakamutunga. Oh wow, ka whāngai i te tokomaha. Haere. Oh, yum. Oh, he kakā, engari, pārekareka. Kei hea te nohoanga o tō waea i a koe e tunu ana? Yeah, taku waea. A pēnei. Kia ora te whānau. So I was just like that. And then can, you know, tino chill. Ko te wā kai ināianei. Ā, nau mai ngā hua o Papaahurewa o Ranginui ki te kai, whītiki kia ora, haumi e, hui e, tāiki e. Kei te rongo au ngā tāwara katoa. Ākene pea he wero tēnei. Kei te tangi taku arero. Ka kaha koe. Oh, e mihi ana ki a koe. E mihi ana ki a koe te ringa wera, te reka hoki o ngā kai. E te whānau, he paku whakatā i konei, waiho māua kia kai i a māua kai. Ei, tōna tikanga ka whai hua mata, kei hē te hua mata. Engari, me kaua e waiho i te rau kikini ki a Lizzie. Hoki mai anō e te iwi, kua puta a pito, he wero kei te haere. Kua rite? Mō te aha? Mō te ara taupare. Ka pai. Hei aha tērā! Hey! Ka pai. Mō te wero nei, māku e whakaatu atu ki a koe, he aha ngā nekehanga. Ka pai. Nei, te anga ki kuhu atu. Tikina tō rākau. Oh, tikina. Hika mara. Me pēnā? Mēnā he mātanga koe ki ēnei mea, ka taea te hīkoi tonu te wā ka kohi i tō rākau. Puta i te anga ki, whakawhiti i ngā pou, kohi i tētahi rīwai. Ooh! Katahi ka peke. Oh, ai. Woo! Taka ki rata. Ka pai? Ka pai e hoa! Ko te reihi kai tōku tino wero. Na te mea, you know, ka whakamahia ngā pūkenga kua ākona, it's like, okay, I can do this. Woo! Oh, tikina te rākau! It's not taku hē. Ui! Ka pai. Ka pai. Haere Cruz, haere. Haere, haere, haere. Wā whakatā e te whānau kei te tiko ia. Poho kereru ahau i au anō. It's like, ka huri rauna ki tēnei, ka tīkina tēnei. Ka pai! Ko te mea uaua rawa, not the riding a horse, it's the bloody pao i te rīwai. Yeah, harder than it looks, nē? Okay, oh, well, you made the hardest part not even a horse. Uaua rawa tēnei. In fact, ironic, the hardest part was the food thing. Ah, got it. Ka pai! Ana! Ok, ka pai e hoa. Haere tonu! Ka pai, ka pai Cruz. Kia kaha, kia kaha. Woohoo! Ki te taramu! Ka pai. Woohoo! Sorry Cruz. I taua wā i ngenge tōku hōiho, i ngenge a Cruz. Engari, um, te reihi hēki, I think I won twice. Can we just roll that back? Te rite? E tinihanga e nui ake tō puni i tāku. He mātanga ahau ki te Oh, i taka mau hēki. Ah! Kei au tonu tāku, ko au te toa! Koe te toa. Kia ora. He way more control over her horse, that hēki should have stayed on the pune. And ko tāna, oh, you know, iti iho tōku pune, but it's like, oh, but Didn't we whakawhiti pune? So, how do you turn with a hēki in your hand? I'm going the wrong way, sis! Te kite nei, te hanga nei ko koe te toa. Maybe it's those kitchen skills that I don't have. I taka, kua taka tō hēki tuarua? Ai, kura. Oh, what? Hold on, how did I, how did that happen? I was too busy worrying about my egg, that's probably, I was too, because, you know, I'm really competitive. Ko au te toa! Ko au te toa o te rēhi hēki, engari ko Lizzie te hēki. I tīmata au ki te ako i te reo Māori i te tau 2015 ki EIT, ki Te Aho a Māui, ki Te Ūranga Waka. I tipu ake au i te ao Pākehā and then ka huri ki te ao Māori, what that did to me as a person, I wanted to help others do, you know? Yeah, and that was what made it kind of special. E te tī, e te tā, karawhiti mai rā ki Te Uranga Waka. Tētahi o ngā papa i whanake ai, i tangata ai a Pairama. Well, nau mai haramai rā ki te karanga a Te Ara o Tāwhaki e hoa. Yeah, nui rawa ngā mahara o tēnei whare, o tēnei wāhi. I mua rā o tēnā ko tāku kia ora, Ka kite. Kona te mōhiotanga i mua o taku haerenga ki konei ia. I whai mahi hoki ahau i konei. I whai mahi? Ai, yeah. Kua mai mo tērā. Um, whai muri tonu i taku tohu paetahi, yeah, ka tonoa e rātou kia tae mai ki konei ki te whakaako i te reo Māori. You know, ngā pī o te ao, but i mōhio au me pēhea te whakaako. Kona aku pūkenga, you know. So, yeah, was meke really want to come back now that I'm here on this hōiho. It's a beautiful feeling right now, TBH, not gonna lie. It's a, he mea wairua taku tino hoa Cruz. Hey Cruz, nau mai ki tōku whare. Let's go have a look, hey Cruz. Haere mai, haere mai. Te tirohia, mihi atu ki a Tāwhaki. Ā, nau mai ki tōku whare, ko Te Aro o Tāwhaki tēnei. I konei au, ako i te reo Māori, konā tōku tino hoa i te wā tuatahi. Ka hoki ngā mahara ki te wā tū ai mō te whaikōrero i te tuatahi. Tō mātou waimaria hoki because ēhea ngā wāhi whakaako reo Māori me he marae kei te taha, me mihi ka tika hoki ki te whare mātauranga. Hey! Kua whakarite ahau i tētahi whakaohorere mā Paerama, kua piri mai tōku pāpā ki te eke, he pouako hoki ia nō Te Uranga Waka. Haere tātou ki te trek ki te Tūtaekuri. Kia pai. Ka taea tēnā, tēnā motopaika ki te. Ka taea. Yeah, haere mai, haere tātou. Ka pai. How about Oh! Going downhill, you can lean back a little bit. Yeah. I au e ako ana ki Te Uranga Waka, you know, ka waiata tātou i ēnei waiata e kōrerohia ana mō ēnei awa, mō ēnei maunga, mō tēnei whenua. He momo whakatinanatanga o te pepeha, you know, māronga hōiho, and kona te mea pai ki ahau. Wow! He tauhou ahau ki te eke hōiho, because it's like, so you just gotta have a little bit of trust with your hōiho as well as you to know, oh, he, he awa, kaua e taka. Do you think our tīpuna had hōiho? Two. So I'm like, imagine walking this whole awa. On the horseback, eh? This is cool. I don't know, it's just a wairua anō. Just whakaaro ā-wairua i au e tereke ana i te awa was just like, Ka whakaarohia ētahi pātere, ka tapa ake taku manu i te kōmata o Hikurangi, nau tiro atu ki tērā maunga i au e tereke ana. Nā waiata o Tāwhaki and it's like, i aua wā, ka waiata i te wharenui e tiro atu ana ki te maunga, e tiro atu ana ki te awa, and then ināianei, kei te awa ahau e tereke ana, e tiro atu ana ki a Tāwhaki. Oi, haere ki te inu. You deserve it, bro. I think I put another piece of the puzzle back in that made you feel a type of way. You feel kind of like one with the whenua a little bit more, yeah. Oh, kia kaha Cruz, you got this! Kei a koe te mana! E mōhio ana ahau, haere tēnei taha, haere tēnei taha, engari kāre au te kite ma, you know, i raro i te wai. Ka aha tātou, ahakoa, you know, kaha mehemea ka tū ki tētahi Poka. Che, ka pai. Ooh, kia kaha. Woohoo! Yeah, ka pai pū. Ah, I love this horse. I feel like we're bros now. I, I kind of get it. I te timatanga o tēnei haerenga, Kāre anō au kia whakapā atu ki tētahi hōiho e ināianei kei te Kānata. It's like, ah, come so far. Feels good. Oh, o ngā reina. Oh, yeah. Pull it back. No, it's actually I'm puffed. Oh, e kore e mimiti ōku mihi ki a Lizzie. Tōna wairua tau, you know, ka tau ia, ka tau ahau. Nui ōna pūkenga e pā ana ki tēnei mahi. Yeah, you can tell that she loves it too, and when you know a person loves it, it translates. I Te Wai Pounamu ki Te Matau-a-Māui, ko tā Paerama i whakaako mai ai, ka taina te kata, hārapa i te hārapa, and just enjoy the ride, because sometimes coming home feels exactly like this.